De Ken an den Daniel hunn och nach e Fiktiounsfilm gedréint. Hei ass den éischten Deel vun Heaven's Decision. Ech weess net, op wat ech mech agelooss hunn. Ech weess net, wat op mech zoukënnt. Mee ech weess, et gëtt keen Zeréck méi. So, wat hunn ech gëschter gelies? Juve ass 40 Milliounen an der Schold. Jo, hätt mer d'Arbitteren net bezuelt, wär et elo manner. Wéini hues du haut rëm e Match? Ma ech hunn opgehalen. Wéi, firwat? Bei mir leeft et an der Lescht net esou gutt. Wéi dann? Ech weess säit enger Woch, dass meng Mamm en Tumor am Kapp huet. Éierlech? Jo, an den Dokter sot, wann se net opréiert gëtt, da stierft se. Ech weess net, wat ech maache soll. Mir hu keng Sue fir d'Operatioun ze bezuelen. Deet mir leed, Carlos. Wann Jesus eppes fir dech maache kann. Nee, du kanns jo näischt dofir. Mir wäerte schon eng Solutioun fannen, ok? Kappech. Ech loossen net zou, dass meng Mamm stierft. Wanns de brauchs fir ze schwätzen, ech sinn do, hä? Carlos, komm laanscht, ok? Allora ti piace? Sì. Non ho più fame per niente. Wëlls eng? Nee, merci. An, wéi geet et? Ça va, du weess jo. Jo, gesellen, ne? Jo. Wat maache mer iwwerhaapt? Ech treffen een do am Park. Ah, ok. An mat der Aarbecht, sicht de? Mat der Schoul, du weess, dat ass net einfach. Ah jo, du hues Recht, putain. Wéi vill Auer kënnt en? Weess drum an dru si ze kommen, ok. Dohannen ass se. Waart hei. Ja. Dat wat s gefrot hues. Merci. Ech melle mech dann, he? Ciao. Ciao. Dass fir dass de mir gehollef hues. Merci. Vläit kéint ech dir och méi oft hëllefen. Jo, ab lo kënns de ëmmer mat, ok? Dann kriss de dass ëmmer gedeelegt.